algjör liði sem ég ljósti þess að þið voru komnir 5 mínútur á kafla 7 leik þá lítur þetta að vera vonbrið að taka bara eitt punkt. Já, ég bara hundsætti með okkur í þessum leik. Og hérna við vorum komin góð tök á honum og við hérna leyfum þeim við gefum þeim færa á okkur og þeir taka punkt af okkur. Hvernig svona hvað eitthvað hægt að gera gefa skýringar því núna hvað gerist? Ég meina við erum bara óskynsamir númer 1 2 og 3. Við erum hérna við erum að nýta færin okkur þetta hreiðra að taka dauðafæri á okkur sem við erum búin að spila okkur í mjög góð færi aftur og aftur og aftur. Ég veit ekki hvað tók bara dauðafæri. Þetta hafði verið með 6 eða 7 bara í fyrri hálfleik. Og hérna menn ég að skjóta almennilega þú veist það þýðir ekki popparaskap í einhver skot á hérna á landsliðsmarkmann fyrir maturinn. Og hérna ég bara ósáttur með það. Og hérna en ég jákvæði kaflinn það hvernig við tökum öll völd á vellinum hérna með að setja hálfleik. Þá erum við mikið betra lið, við erum með á það. En hérna við þurfum að horfa vel á þessu tími til síðan. Vörn og markvarslaði svolítið verið ykkar aðalsmerki að mörgu leiti vetur, fá okkur 26 mörg, það vantala áhugefni. Það ekkert áhugefni, þú fáum okkur 26 mörg inn í leik. Þetta var bara hraðuleikur og hérna, þeir listu okkur vel. Og hérna, þannig að þetta var bara, ég tek ekki að þeim með það. Þetta var karatir stig hjá akkur í þessu leik. Garðar ekki með fastur í baki, veistu hvað stiðin á honum, verður hann ekki frá? Þursabit, þetta ég kallið það, þursabit og hérna, hann hérna bara hvíli sig og verður klár bara eftir helgi.